주님, 나에게 맡기신 사명, 은혜의 복음 전하는 일, 복음 전하다 주님께 가리, 내가 주 앞에 서는 그날. 나는 생명의 복음을 전해 잃은 주의 양 건지겠네. 우리 주님이 참 기뻐하리. 내가 주 앞에 서는 그날. 나를 영접해 주시겠네. 나의 달려갈 길 마치면 주님 계시는 천국서 살리. 내가 주 앞에 서는 그날. 이제 세상을 사랑하네. 어렵고 외로워도 주의 십자가 안에 의지해 내가 주 앞에 서는 그날. 주님 계시는 천국서 살리. 내가 주 앞에 서는 그날. 나를 영접해 주시겠네. 나의 달려갈 길 마치면 주님 계시는 천국서 살리. 내가 주 앞에 서는 그날. 내가 주 앞에 서는 그날, 서는 그날. Kunjamasi taqini jikxatasipkta, yuspagara. Tatitun arunakapa uñxat'añäni. San Juan libro taqt'asipxam, jaljapasti 6. 6 jaljata. naya ullart'arakï. Uka pasatasti Jesusaxa sarawayxänwa Galilea qutata mayiskataru, uka qutasti Tiberias satarakiwa. Walja jaqinakawa qhipat arkapxäna, usutanakampi milagronak luratap layku. Ukatsti Jesusaxa mä qullu pataruw mistuwayäna. Ukatsti discipulonakapampiw qunt'asirakïna. Judionakan Pascua fiestapaxa jak'ankxänwa. Jesusaxa uñtasinxa walwa jaqinakan arqanitapata uñjäna. Ukatsti Feliperuw saraki: Kawkitsa manq'a alaniñäni aka jaqinakatakixa, sasa. Ukatsti sänwa Feliper yant'añataki. Jesusaxa yatïnwa kunatixa lurasiñapäkän ukxa. Felipesti ukxaruxa sänwa: 200 denario qullqi t'ant'axa janiw kuntakïkaspa sasas, sapa mayniru ni mä jisk'atakama churañatakisa, sasa. Ukatsti Simón Pedron Andrés jilapa discipuloxa sarakïnwa: Akan mä wawaw utji, phisqa cebad t'ant'ani, pä challwaniraki. Ukatsti kunatakirakispa akxa jaqitakisti, sasa. Jesusasti sarakïnwa: Taqiniruw qunurayapxam, sasa. Ukat ukawjasti walja pastunakawa utjäna, chachanakasti niya 5000-jamawa qunurapxäna. Jesusasti t'ant'anaka aparapa katusinxa, Diosaruw yuspagaräna. Ukatsti discipulonakaparuw churäna. Discipulonakapasti lakiränwa taqi uka qunurata jaqinakaru, challwanaksti uka qhipanakaruwa lakiräna. Qawqhantixa munapkäna uka, kunapachatixa sisthapiñapkama ukhaxa. Jesusaxa sänwa discipulonakaparuxa: Apthapipxam, uka puchunakajan inamayaru tukusiyapxamti, sasa. Ukatsti 12 canastwa apthapipxäna uka phisqa cebad t'ant'at jilt'irxa. Jesusan uka milagro luratapa uñjasinxa, jaqinakaxa sapxänwa: Chiqpachansa aka jaqix jutañapäkän uka profetawa, sasa. Jaqinakaxa munañanakapampiw red qunt'ayañ munapxäna. Jesusasti uk yatisinxa, sapäkiw wasitampi qullur sarxäna. Aka 14-kama ullart'añäni. Ukata jichhüruxa mä campaña walja markanakpi sararaktan Tatitun arunakap qhanañchiri. Kawk saraskaxa, janiw khitis asxarkkanti. Jesucristo nayampïskanxa, ukat nax wal yuspagarta. Tatituxa nayaruxa, Jesucristxatxa nayaruxa yatichitupï, kunayman ñanak lurasina. Nayax janiw Tatiturus uñt'kayäti. Nayaxa amuyät, nayaxa nayaw lurañaxäpacha aski, kuna askinak lurañaxäpacha sas ukham amuyarakiyäta. Ukata, uka ratuxa nayaxa janipï ukkhanx nayax kuns lurkiristi. 10, 20 maranixayät ukkhaxa, ukkhaxa kunayman jan walt'äwinak pasaraknax uka maranakana. Naxa 10, 20 maranït ukkhax nayaxa, janiw nax kunjam jakañs, porque natakixa ch'amakäkaspas ukhaman aka jakäwixa. Kuntix nä lurkayätxa, janiw kunasa askir mistkarakïnti. Ukatxa nayax jisktxa, ukat saraktxa nayaxa saraktxa. Mä aka qillqt'atapi utjarakïna, ukan nayaxa uñjataraktxa. Maynitixa aka, ukata khititix saraspa aka cuartel tuqir uka tupaxa, uka tuqin, ukata arumaw yatiqañ utar sararakirista sasa. Janis suma yatiqañtaskpan, ukat nayaxa mä suma, ukat nayaxa saraktxa. Ukat nayaxa mayt'araktxa nayax aka Kunjamatsa naxa yatiqiri aka cuartel tuqir mantiristasa, ukat mä qullañ utaru sarasina, ukan nayaru uñjapxarakituna, aski walikïskpachasani sasina. Janiw naxa amuykayäti, ukana kunjams nayaxa nayrar misturistasin. Ukatpi nayaxa uka qullañ utanxa, ukat nayaxa aka laka ch'akanak kunapi uñjapxarakituna. Ukan uka pachparakiw uñjapxituna. Ukat ukhana uñjapxituna. Ukat nayana aka jupaxa uka laphirupiw jupaxa mä firma uskt'asina. Ukat mistsusinxa nayaxa ukampi mayacht'asaxa, ukat nayaxa nayan ukana mantharakitätha. Ukat qullir jak'ar sarasinxa, nayax janit yanapt'itasma sapï saraktxa. Ukat aka qullirix situpi, aka jumaxa nayax yanapt'irisma, ukaxa nayra laka ch'akamaw sasina. Janiw yatiskarakins. Janiw nayaxa uñjasiña, janiw situpi, ukaratux nayaxa astxa. Kunatsa taqi kun lurañ munt ukax jan walir mistsutu sapï saraktxa. Jichhakamaxa kuntix nayaxa jakañatak nax lurañ munkayät ukxa, kuna jan lurañanaks lurkayät ukxa, yaqhipanak lurän jupanakaxa askirupi mistsurakïna, pero nayaxa janipuni kunas askir mistkarakïnti, ukat jichhaxa. Janiw naxa lupkayäti kunatsa akham pasitaspa ukxa. Ukat nax sarakiyäta. Tatitu nayaru aynacht'ayaskituna. Nayax jakuns luraskäxa, kuna taqpach chuymaxampisa, janiw nayarux kuna askis lurañs purirkayäti. Nayampi janiw kunasa luraskaspati. Kuna janis walis mistsuskpan nayaxa kamacharakï sapï sarakiyäta. Janiw nayaxa suma amuyuniktsa, ni aka qullan arunaks sum uñt'kiristi. Ukat kunastix Tatitux punkunak jist'ari, wali askiru taqikunats mistsuraki. Brasil markarupi sartxa. Aka nayaxa Brasil markan wali jach'a Iglesia Católica tuqinpi aka arunak qhanañcharaktxa. Janir ukar purkasinxa. Nayaxa, janira aka Corea markat mistkasinxa nayar sikt'apxitux kunasa, ukat nayax ukhama parlkasina. Ukat ukuruxa Brasil markar purisinxa. Uka Iglesia Católicar mantasinxa, ukata aka padre jupampi jikisisax jupampix uka pachparakipi parlthapirakta. Kunastix aka coro gracia ukaxa tukuyxi ukat nayapi uka pulpito tuqir makatasina. Ukat nayaxa wali askik nax uka tuqin sarakta. Masuruxa aka padre nayaru apayanitu sasina. Ukata aka mä jaqipi Brasil markat jupaxa apayanitu, kunastixa jupaxa trukakipsuna aka arunaka ukham. Ukat wali yuspagarayäta, ukat aka arunakampi qhanañchasina. Ukat jumaxa wasitata Brasil markar kutt'anim sapï sapxarakituna. Ukat nayaxa, janiw nayaxa, janiw nayaxa, kunas catolicismo ukaxa, aka jiwasanakar punkunak jist'arapxistpa ukhama, jiskaspat, ukham amuykayäti, ukat nayaruxa, wali askitpuniw nayaru ukana uñjapxituna. Janiw uka jaqinakakiti, jan ukasti Tatitu uka taqi akanak wakichaskaraki. Ukata Tatitun wali munañapaw taqi akanaka sasin. Ukatpi uka padrex situna wasitat jumax kutt'anim sasina. Ukat naxa jupampi naxa parlaraktpi chiqpachansa. Kunatix chuymaxankänxa. Kunaymana taqi kunati chuymaxan utkan ukanak nax parlañ munarakiyäta. Ukat juparuxa saraktxa, aka Fernando Lugo jupxatpï arxayt'araktxa. Ukat mä uruxa, aka mä embajador Paraguay tuqitxa jupaxa awatiri nayar yanapt'itasapï jutpax jutarakïna. Kunas kamachi sapï nax sarakt juparux. Ukat aka presidentexaw Corea markaru juti, ukata kimsa mara, ukat kimsa urunaka jupax ukana nayaw jupa presidenteru ukan uñjaskä sapï saraktxa. Ukat uka presidentemp jikisinxa, ukata alaxpacha warawas llamt'ksna ukhamapï, mä presidenteru katuqañaxa. Ukaxa wali askipï, janiw aka ratuxa akhama khitisa ukana jikxataskarakispati. Kunasa ukana paspacha sasina maynixa saraki. Janipï nanxa qullqix utkarakituti ukata janiw nax wali askin jupar uñjkiristi. Ukata uruna, walja urunakaw naxa kunjamsa juparu aka presidenteru askinjam uñjirista sasina, ukat nayaxa, ukat wali suma manq'sa, ukata aka presidentetakix wakicht'arakirista sasina. Ukatpï saraktxa, aka presidentex juparuxa wali musicanakaw gusti sasina. Ukata, uka kurux jutaspati, mä concierto musical uka uskt'añataki sasina. Ukata mä campañapï utjarakïna aka estadio uka tuqina. Ukat ukan jikisina, ukat aka kuru gracia irptirimpipï jikisiraktan, ukat uka tuqinxa. Ukat uka tuqina aka mä jach'a phunchhäwi apasisinxa. Ukata uka tuqi campaña sarsinxa, ukat nayaxa, ukata uka tuqina nayaxa aka 8 chikatan urakama, pachakama nax uka tuqinkä sasin, ukat nayaxa nayraqatapï sararaktxa. Ukat jupax jawsanisinxa sarakitupï. Awatiri naxa aka noveno, akan 90 ukapi sur jutiristi sapï sarakitu. Ukat uka embajador presidente uka pä ministro ukat jupanakaxa phisqanipï ukan jikxatsipxarakïna. Ukata nayraqatpachapï mä presidentempi jikistxa nayrirpachapï. Ukat nayaxa, ukat nayaxa, janiw kamsañs pirkayäti uka presidenteru, kamsarasaya, ukat aka embajador, ukat awatiri jumaxa, IOF tuqat jumax arxayam sapï, ukat nax pä arukpï saraktxa. Awatiri jumaxa, ukat nayaxa munachin tuqat parat, ukham, ukakpï parlt'apxaraktxa. Ukatxa, nayaxa, ukat wakicht'arakiyätxa, ukata aka castellan arut nayaxa qillqt'ata nayax churakta. Ukat jupax uk katuqarakitayna. Ukat mä qawqha urunak pasipanxa, ukat aka embajadorax jawst'anirakit nayaru. Ukat kunatixa, uka avión tuqir makatasin, aka presidentexsin, kuntixa uka, ukat kuntixa uka libro churkitu uk jumax churichisin. Ukatpï esposapaxa, ukampixa, Paraguay, ukampikipï jupanakax kutxarakitayna. Ukat aka presidentexa, jupaxa, taqpach uka libro ullart'arakitayna. Ukat embajador tuqipï sarakïna. Amp suma, jumaxa jutasma Paraguay markaru sasina. Uka ratux nayaxa mä septiembre phaxsinapï uka, ukat nayaxa aka presidenter saraktxa nayaxa. Febrero phaxsin nayaxa, uka tuqin nit ukha sarkiristha sapï saraktxa. Ukat aka presidentexsitu ukhamapan sapï sarakitu. Ukat uka maraxa nayaxa Paraguay markaru purt'asinxa. Avión tuqit sarasinxa. Ukat aka seguridadanaka, ukat jupanakaxa, naya saparukipï apapxarakitu. Ukata, uka tuqina jikxatasin, jupanakaw taqi kuna wakichapxatayna. Ukata policianakaxa, ukat nayaru, ukata nayarux arumay uru nayaru uñjapxarakituna. Nayaru, ukata nayraqatpacha nayaxa ukhama, aka mä presidentet nayaxa, wali suma katuqapxarakitaynitu. Mä uru ukata janir jikiskasin jupampix nayaxa, ukat sikta qawqha pachanakas jupampi parlt'irista sasina. Ukat akasikita, 40 k'atanakakiw jumax parlt'asma sapï sarakita. Uka 40 k'atanakaxa kunjams naxa parlä jupampi sapï saraktxa. Ukatxa aka kurumpi, ukat nayati sarasänxa. Mä 10 k'atanakakipï ukanxa. Qawqhas nayaxa arumtañataki qawqha k'atanakasa jupampi parlthapiñataki sasina. Ukat nayaxa aka kuru gracias ist'apxita. Janipuni jumanakaxa, jani kunatix naxa aka arunaq qhanañchka jumanakaxa, jumanakaxa. Ukatpi aka kuru gracias wali ist'iri, walpi jupanak ist'asipxaraki. Nax aka Tatitun arunakap qhanañchimanta. Ukat arumt'asinxa, 10 k'atanak pasïpanxa. Ukat janiw nax armasiñ purkayäti. Tatitun arunakap qhanañchtha aka nayrïri irptiri aka markana. Ukat aka presidente jupaxa. Ukat Tatitun arunakap qhanañchtha. Ukat jupaxa naya amparat kathapïsinxa. Ukat jupaxa qhispiyañpi katuqarakïna. Kunasti qhispiyañ katuqxan ukxa cuarto mistunisinxa, ukat aka presidentix sarakïna. Ukat jawsarakïna aka khitinakatixa uka prensanaka jutkän, ukanakarupï jawsasinxa. Ukata mä awki, ukat nayaxa mä warmiru wal munatät sasina. Nayaxa mä wawaxaw utjitu. Ukat nayaxa imantpi akxa p'inqasiñata. Ukata, ukat qhispiyañ katuqasinxa markarux sipï. Jesucristoxa nayan juchanakax qhispiyitu sasina. Ukata, ukapachparak aka markax, ukapachparak nayar qhispiyitaspa sasina. Ukham sasinxa. Kunaymana yänaka ukan lurasiñ munarakïna. Ukatxa, ukatpi aka markax wali, jiwasan presidentesaxa aka wali qhana jaqipuniw sasina. Ukat kunatixa qhispiyañ katuqxäna ukat wali jupaxa, ukat qhipa maraxa. Aka presidentena kamsas narux situna. Jupax usutätwa sasina, ñäpuniw jiwxtha sapï sarakitu. Ukat Paraguay markax janiw qullaskaspat sasina, Brasil markarpï ukat saratayna. Ukat jupaxa, khititixa aka Brasil, ukat jupax sarakitupi, wali sum uñjapxät sasina. Ukat ukan jikiskasinxa, ukat juk'ampi, juk'amp jupax usuntxarakïna. Ukat janiw jupax parlañ purxän. Janiw unuqtañs, nayax uka pachpapï, nax walikïskarakiyät uka urunakan. Ukata palacio tuqinwa nuwaskana, khitisa presidentespa sasin. Pusi kutiw tantachasipxatayna, kimsiri tantachäwinxa ukat jupaxa, janiw thakhi utjxänti, janiw khitisa parlxänti. Ukata mä qullirixa sartasinxa, sarakitayna. Nanakaxa aka Brasil markan wali uñt'at qulliri, qullañ utaw akaxa sasina. Nanakaxa janiw waliru, janiw nanakax qullañ puriripkti uka presidentiri. Jupaxa aka yupampiw purini aka tuqir sasina. Jichhaxa, jupaxa ñapun ña jiwask janiw parlañs purxit sasina. Ukatwa, ukat jichhaxa thaqasipkiw. Palacio tuqin khitisa presidenten uk thaqasipki sasina. Ukat uka presidentexa jutasinxa jichhaxa jiwxaniw sasina. Jiwasan aka qullañasax janiw walt'kiti sasina. Jiwasa pachpampiki ukat jupaxa mä pä kimsa urun jupax jiwxani sasina. Kunats jiwasaxa ukhama, uka qullaña munasktana, kuns jichhax jiwasax luraña sasina. Jiwasax maysaru turkakipsuñasa sapï saraki. Kunjams jiwasaxa turkakipsna aka kasta qullañanaka sapï. Ukat uka presidentex sarakina. Ukat sarakinapï. Aka presidentex jichhürus purinkaspa ukhaman, nayraqatpacha. Ukat wasitat qalltañäni jichhaxa. Ukhampi jupax sarakina. Ukhamaxa, ukham lurañäni sapï sapxarakina. Ukat uka presidentexa sarakina. Ukat juparuxa wasitata uñjapxäna. Ukat jupaxa, uka presidentexa, ukat nayaru uñist'ayarakitu uka usuchjatapa. Mä usu juparuxa uñjapxarakitayna, ukat jupaxa, ukat qhipürutxa jupaxa parlxarakïna. Ukat jupax qullasxatayna, askinjama. Kamsas uka presidentex satayna, yatiptati, nayaxa jiwxañaxänwa. Janiw nax asxarkayäti. Janiw kunats nax asxarkayäti. Tatituw nayampiski sasina. Ukham juchanakaxata qhispiyata. Qhispiyañ katuqasin Jesucristo tuqi sapï sarakina. Nayaxa jiwxañaxänwa sasina. Nayaxa jiwañ tuqinwa, pero Tatituw nayampiskäna. Uka pachpa usumpixa, ukat jupaxa, pachpa qullañ utar sarasinxa. Uka pachpa qullirinakaxa, jupanakarux, ukat aka senador jupaxa qullataw kut'anxäna. Ukat qhipa marax, maymaraxa, qhispiyañ katuqta, ukhana wal yuspagarana. Ukat wali k'uchikiw jupax jikxatasxarakïna. Khitiskpasa, ukxa jupanakaxa q'uchupxapunispaw. Aka mä jiwañ taypinkayätwa, ukat janiw nax asxarkti, Tatituw nayampiskän sasina. Janiw khitisa uka fácil arskaspati. Mä arukiw khitisa maynixa saspa, uka pachpa chuymanispa, ukakiw sarakispa. Tatitux jiwasanak laykux jiwaraki. Aka wilapa wartasina cruzak tuqin ch'akkatata. Walja iglesianakan jichhürunakax sasipkaraki. Jiwasaruxa sapxtapi juchararäsktan sasina. Ukat Jesucristox jiwxchixa, ukat juchararäsktan sasax sasipkakipi. Ukat Jesucristox saraki. Jesucristox sañ munipi, jupaxa janis wal lurkaspan ukham parlapxi. Tatitux jiwasaxa juchat apsuñatakiw jupaxa jiwarakïna. Jiwasatixa jucha taypin jakaskañän ukhaxa. Ukax Jesucristo janisa ask lurkaspa ukhampi, wasitamp wallitamp ullart'asinxa, aka qullan arunaka ullart'asina. Nayaxa. Ukata jani paycht'asa nayaxa, juchararat sas sarakta. Ukat kunatixa aka qullan arunak uñt'asinxa, janipuniw mayampis arsxt nax juchararat sasina. Nayaxa, nayatixa juchararaskiristxa. Janiw kunatsa Jesucristox naya layku jiwi ukata. Jesucristox jiwxipï naya layku. Ukat nayatix sirista jupax janiw valorkit sasan ukaxa. Janiw ukax nayan uñtatäkiti. Jan ukasti nayaxa Tatitun uñjataw jakarakta. Tatitu nayar uñjitu, jucharartinar uñjituxa, janiw nayar ukham uñjkituti. Nayarux situpi, jumaxa aski jaqïxtaw saw situ. Q'uma jaqïxtaw jumax sasina. Janiw nayan juchanakaxat amtasxit sipi. Kunatsa Jesucristo jiwasan juchanakas apasxi. Janiw mä juchas jiwasan utjxiti. Jesucristo apasxi taqpach jiwasan juchanakasa, jupaw jiwaraki. Ukat nayaruxa askir tukuyxitu juchanakaxata. Walja awatirinakaw Corea markanxa. Walja jilirinakarakiwa Tatit nayraqatar jutapxi. Kunastix jupanakax Tatitut mayipxi ukhaxa. Aka jucharar jaqixa, wali q'añu jaqiw sasina. Ukham mayisna. Ukat Tatitun uñacht'äwipa ukham katuqasin jiwasaxa maytan. Taqpach jupanakax ukha, ukat Jesucristo janiw jupana jupan maytanakapa ist'apkiti. Chiqpachansa. Janiw uka maytanakaparux ist'kiti. Jesucristoxa jupaxa kulirasiwa. Jumatixa juchararasktaxa, kunatsa, kun, nayax kun, uka wilanakaxa kuntakis nax wartha. Nayaxa cruzan ch'akkatat jiwtha. Ukat nayax janit walurktxa sapï sarakix. Ukat nayaxa 1962 uka maran nayaxa kunapstixa juchanakxat qhispiyasxayät ukkhaxa. Nayaxa Taytun arunakap ullart'araktha wasitampi, wasitampi, nayaxa juchararakïskayätpï. Mä uruxa. Levítico uka libro mä urux uñxatt'araktha. Inas nayaxa aka awatirin arup inasa, nayaxa wali novelanak uñch'ukirakiyätha. Ukat kunawsatixa nayan chuymaxaxa juk'ampi, juk'ampi nayaxa ullart'arakiyät aka arunakapa. Ukat aka qullan arunakaxa, kunawsatixa aka Machaqa Testamentonxa nayaxa 60 pachanakapï nayaxa ullart'arakiyätha. Aka machaqa nayra Testamento, Machaqa Testamento ukhamaraki. Suxta urunakaw nax jan kun lurasakiw nayaxa, aka Machaqa nayra Testamentxa suxta urunakan maynix tukuyaspa. Nayaxa inasa taqpacha, janiw naxa kunsa katuqkarakiyäti. Kunastix nana pachaxa utjäna ukhaxa, mä semanapi nayaxa qullan arunakak ullart'arakiyätha. Ukat may kuti, pay kuti, kims kuti ullart'arak, 10 kuti ukhama. Ukata ullart'asinxa, ukat wasitata, wasitata ullart'asina. Ukat awatirixa. Ukat sarakitu, nan juchanakax. Kunatix nax arrepientisi, ukha juchanakaxa q'umachataxsin. Ukat, uka arrepientinaka taqpach chuymaxampi ukhaxa, arskayät ukhaxa, inas ukham, inas ukham saskayät. Janiw nayaxa q'umachatäkatati sasina. Kunjamtix jan q'umachaski ukax kunampis nax q'umachä sasina. Ukatpi Levítico libro mä urux ullart'arakiyäta. Ukatpi wali askix misturakïn, nayampi thaqtañ munaptati. Levítico libro thaqt'asipxam jaljapasti 4, mä t'aqat nayraqataru. Tatitux Moisesarux parlana akham sasa, israelitanakarusti sarakim, maynitixa jan amuyasisana Tatitun arunakap contra juch lurani kunatixa, jan wakiski uka kunakar lurasa, ukatsti ukham lurañapaxa, jucha luririkïn, ukatixa jilïr sacerdotenxa, jaqinakxaru juchapaxa puritap laykuxa mä k'umara urqu vaca uka jach'a luratxani luqtañapawa sasina. Janiw nax ukaratkam yatkayäti kunjams mayni jariqasxaspa juchanakapata uka. Nax juchanakaxat perdonita sasapi ukham mayax mayarakiyäta. Ukat akanak uñjasin. Ukhamaxa, kunatsa akxat nayar jan parlkpachaytu awatirix sapï sarakiyäta. Kunastix aka Levítico libro ullart'kayät ukhaxa. Ukhax utjataynapï kunjamatsa maynixa jariqasispa juchanakapata ukhama. Ukat kunastixa taqpach markpach Israelaxa juch luraspa ukhama. Kunastixa aka maynixa juch lurkan uka. Kunastixa mayni mä jaqix juch lurki ukhax ukapachparaki. Aka Levítico Maynitixa jan amuyasisina Tatitun arunakapa contra juch lurani ukuntixa jan wakiski ukanakaxa luraska ukhasti ukham lurañapawa sapï sarakixa. Ukhanpi naxa saraktxa. Kunjams maynix qhispiyasispa ukhanpi uñjataraktxa. Ukat sacerdotix kunastixa, ukata, janiw ukhax nayamp, uka kunatixa, aka khititix jilïrix juch lurki ukaxa, aka 4 aljana, 27 ukanxa sixa, ukatpi maynixa sarakixa, ukata, Kunawsatixa uñjatan aka machaqa o nayra testamento uñjatan ukhaxa, ukat nayaxa akana thaqtaraktha. Ukat nayaxa uñjatarakta, ukham ullart'asina, ullart'asina. Maynitixa jan amuyasina, Tatitun arunakapa contra juch lurani, kunatixa jan wakiski ukanaka luraskan, ukhasti akham lurañapawa sapï sarakix. Ukat kunastixa, ukat jucha luririki, ukatixa jilïrix sacerdotexa, jaqinakaru juchapaxa puritpa laykuxa mä k'umara urqu vaca uka jucha luratapxa luqtañapawa sasina. Maynix jiwañapawa sasina. Nayaxa janiw jiwañaxakiti. Ukata mä cabrito jan usust'at cabritsa. Ukat naya, aka mä cordero ukata. Ukapi Jesucriston ch'iwipjamapi akax lurasinxa. Ukata mayntixa jan amuyasisa Tatitun arunakap contra juch lurani, kunatixa jan wakiski ukanaka luraskan ukhasti akham lurañapaw sipi. Ukat uka mä ofrenda churañapax sasina. Ukat aka mä cabrito jan mä k'umara urqu vaca qallu. Ukatpi 20. Ukat akhanpi, uka qachu cabran p'iqipxaru amparapa luqxatasawa khari nukxani. Kawkhantixa nakhantayañatak uywanakax khari nukutaki ukharu sapi. Ukat ukaratu nayaru, nayapacha sikt'asina chuymaxana. Nayaxa ukhamax amuytwa sasina. Maynitixa aka khititixa pastorar tukxi ukhaxa p'iqipaxat amparax luqhatata sasina. Ukata, kunatsa aka mä cabra, kunatsa mä cabritun p'iqipxaru uskuñapach amparax sasina. Ukaw jan nax amuyt'añ purirkayäti. Janipuni ukaw naxa amuyt'añ purirkarakiyäti. Jumanakax sum yatiñanakamawa. Taqpach aka muntpachanpi chacha warmi utjaraki paypach, jani pachpa lurkiti. Jan ukasti mä warmi mä chachu uskt'araki. Ukasti jupanakax mayakiñapataki chacha warmi. Inas walja warmix utjaskpan. Janitixa mä chachamp jikiskiti, janiw maynix sapaki wawanïkaspati. Uka pachparakipï aka. Ukatpï Tatituxa aka chacha warmiñapatak uskt'araki. Uka pachparaki aka qullan arunakanxa taqi arunakaw jupana maynipax utjaraki. Ukat akanxa sipï. Ukatxa kamsas saskakixa. Akanxa sipï. Ukhamaxaya, chiqaxaya. Ampara luqhatañataki aka cabrituruxa, kunatsa ampara luqhati, ukat jupaxa awatiri tukxaraki, o si no, ukata aka arunti maynipti jikxatañan ukhaxa, jiwasaxa jikxatanapï. Jiwasurunakaxa, mä computadora, kunampis, kunasa, aka Génesis librox uka pachparaki mistsuraki. Janiw uka tiempox utkänti. Kunatsa aka cabritox, kunatsa ukat, kunatsa aka cabrituti awatiriru ukay mä ancianor tukxpachasina. Janiw ukat yaqhanak anaxal amuykayäti. Ukata, ukatpï wali muspharkañänxa. Nayax janiw khitits nax yatiqkta aka. Jan ukasti thaqhaskarakiyätpï. Ukata nayax wali k'uchiki jikxatasirakiyäta. Aka Levíticos ukanxa. Aka kunatsa maynix amparaparu luqhatañapa ukata, jupaxa ukxarusti kawkïri jaqitixa uka cabrito wasararu apxan, esa salku tuqi ukata isipxa, thaxsurasxarakiniwa jupa kipkasa, jaqirak uka pachparakiw jupaxa luqhatañapa sasin. Ukaxa ukhamatapa, ukatpï. Jiwasaxa juchanakas pasañapatakixa, ukat aka sacerdotexa, ukat taqpach juchanakaw aka cabrito tuqiru pasxaraki sasina. Ukat kunawsatixa, ukata juk'ampi lup'iskarakiyät ukhaxa, nayaxa, uka San Mateo ukanxa, aka Juan Mateo, Juan Bautista jupaxa bautizaskana. Ukata aka Juan Bautistaxa Tatitur uñjasinxa ukanpï sarakïnxa. Nayaw jumampi, jumaw nayar bautizañamaxsi, kunats nayarux bautizar jutistasina. Ukat Jesucristox kamsas sarakïna. Ukhamaw wakisi aka Tatitun munañapa phuqasiñapax sasina. Ukata taqi aka askinak lurasiñapatakixa, taqi juchaw, ukatpï ukaratuxa, taqi Tatitun munañapa phuqasi sasina. Jumanakaxa juchanak luraptapï. ukat juchararaptawa. Uka juchaxa, ukaxa tukusipï. Aski jaqiruw tukuyxapxaraktam. Uka aka arunakapanxa wali aski mistsuraki. Romanos ukanxa, jumanakaxa janiw Tatitumpi katuqatäpkätati sasinpi. Ukat aka tuqin sarakip. Ukampis Diosaxa jupan jach'a munasiñapan ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuqwa jiwasanakarux qhispiyarakistu sasina. Ukat sapxsma, akanx kamsas saraki. Jesucristoxa cruzan ch'akatata jikxatasin, jupaxa juchanakax laykuw jiwäna. Jiwasanakaxa janipuniw kuns lurktanti, jan ukasti jan kun lurasinak jiwasaxa katuqtan aka qhispiyañxa, ukat q'ala juchanakasaxa chhaqtxaraki. Khitisa jiwasaruxa aski jaqitawistuxa, supaya, khuchicha, anucha sistuxa, janiw ukhamäkiti, Tatituw jiwasaru ukham sarakstu. Tatitun munasiñapatwa. Janipuniw kunsa lurktanti, ina ch'usatakwa jiwasaxa q'umachataxaraktan. Aka awatiri uksupar jupaxa, mä urux Tatitu, jumaxa aski jaqixtaw sasina. Ukat naxa, nayaxa aski q'uma jaqixtwa sasina. Ukat nayaxa mä kullakaxa utjäna. Kunawsatixa taykaxax jiwxän ukxa jupaxa 15 maraninwa. Ukat sullkirixa 13 marak. Nayaxa 8 maraniraki. Ukat nayaruxa uywarakitu, taykaxa jakaspas ukhama. Ukham jakasinxa. Kunawsatix nayaxa janiw juchanïxt sistu ukhaxa. Jupaxa kunas kamachtam, jumax juchararataw sasina, aka jilïrisa juchararatan sapini. Kunawsatixa mä quqaxa achunixi ukhaxa, jumatix janiw juchanïxt sistaxa, ukati aski, jumaxa jan wali jaqitaw sasina, jumax pantjatataw sasina. Ukat nayax sarakta. Janiw nayaxa kullakaxaru kamsañs purkarakiyäti. Khititixa pantjataki uka janiw nayaxa, ukat Tatitu nayaru sarakitu, nayaxa aski jaqixtu sasina. Ukat mä qawqha maranak pasipanxa kullakaxaxa qhispiyañ katuqarakina. Ukat taqpach jupanakaxa juchararätwa sas sapxäna. Ukat nayaxa, janiw nayaxa ukana, uka ratux nanakaxa, mä iglesia pata tuqina, mä 20 ukha, mä 20, mä 30 waynanakaw uka tuqir sapxarakiyäta. Kunatixa aka culto tukuyxän ukhata, ukata ukham yatiqir sarapxit, uka pachparakiw aka yatiqañ tuqin. Ukat uka tuqin, pata tuqina, mä chacha warmixa jupanakaxa, ukata, uka tuqinxa ukham kuns parlapxakirakipï. Jumaxa, ukham, jumaxa janiw maktat sasin ukhama sasipxarakiyäta. Ukat sapa sábado urunakapï ukham parlasipxa. Ukat taqi aka kunas kamacharakïna. Jichhaxa, uka pachparakiw q'uchupxarakiyäta. Kunjamtix pasxan mä waynaxa, mä q'illu isi isintasirakinä, ukhama tukuyxasinxa, ukata, ukham, uka pachparaki yaqha cancionanak cantapxarakiyäta. Ukat nayax nayaqataru sarasinxa. Nayaxa kunjamat qhispiyañ katuqtxa. Ukat jupanakax walpi sustjasipxatayna. Jupa, uka masinakaxaxa, jupanakax sapxarakit, nayaxa wali juchararatu, kuns lurañaxax sasina. Ukat jichhürunakax, nayaxa akham kun wali jasak jupanakarux sarakirista. Ukat nax kunastix qhispiyañ katuqxayät ukhaxa, janiw nayaxa jupanakaru suma yatichañ pirkayätti. Ukat naxa aynacht'aw jikxatayät uka tuqina. Ukata mä phaxsi pasïpanxa, ukat awatirixa sarakit. Ukat nayaru maysarupï apanukurakitun. Ukat nax llakt'at jikxatasirakiyäta. Mä uru aka cultot ukham jumat, ukat nayaruxa, nayaxa mä domingo uru mä autor makjata ukat jupaxa. Ukat kunasa ichaxa, kunasa aka jupar kunampis castigasma sasina. Ukat aka Santa Cena sata uk luraskankuxa. Ukat may kuti, pä kutikipï mä maran jupanakax ukax lurasirakïna. Diego tuqin yatiqapxän ukat jupanakax juta. Kunatixa manq't'asin ukat jupanakax Diego tuqir sarasin sapa domingo uru saxapxän. Nayax may kutiki makhatasina. Kunjamatsa nayaxa ukhamat makatasin. Nayaxa ukata, ukat jupaxa janiw wali p'inqa katuqaspa, ukat nax amukipï ukhana quedaqtxaraktxa. Ukat mä uruxa thakinktin mä yatichirimpipï jikisiraktxa. Ukat juparux saraktxa. Pero yatichiri, jumaxa qhispiyasiñamaw juchanakjamat sapï saraktxa. Ukat jupaxa, ukat nayarux sarakit jupaxa. Jumax wayna, jumax sartam sasin. Jumati aka awatirit juk'amp askïta sapï sarakta. Jupanakaxa juchararat sasina, kunjam ukpï jupaxa sarakitayna awatiri. Ukata aka awatiri jupa purisinxa. Ukat naya taqiw sapxarakïna, nayaxa pantjatask sasina. Taqiniw jupanakaxa mays uñtasipxäna, ni qullqix utkänti, janiw ofrendanak churkarakiyäti. Nayatixa ofrendanak churasana, janiw aka awatirix nayaruxa, nayax janiw kuns lurañ purirkayäti, ukat nayaxa aski jaqït sasinxa, ukat nayaruxa maysaru apanukupxarakituna. Ukat mä uruxa, kawkhantix waynanakaxa tantachipkän uka tuqixa, ukat wal jach'at jupanakax nayat parlapxarakïna. Uka uksupar jaqixa, jupax nax wali sum jupar uñt'ta, ukat jupax jani juchanïxt sas parli. Kunasti,xa jupax janiw nax jucharakti, nayaxa janiw juchanïxt sasinxa. Jupax kunayman jan walinak luraraki nayjama sapï sapxarakïna. Jupaxa kunjamsa, nayaxa ukham tuqisa mantañ munayät uka tuqira. Ukat nax janipï uka punkist'irxtix. Ukat mistsunïsinx sapakiw mistsunïsinxa. Ukat uka ratuxa, nanxa, ukhata nayraqataru iglesiaki nayaruxa, maysar apawachapxarakituna. Ukat sapaki, sapakham amuyasirakiyätxa. Ukatpï mä jaqi utjarakïna, Sinam sawsata utjarakïna. Ukat jupaxa wali ask, wal jupaxa parlarakïna aka inglés aru. Ukata aka coreanonakax janiw sum parlkänti inglés arunaksa. Kunjam wali suma askiskpasa inglesnakapaxa, jupaxa, ukata. Ukatpï, uka Daegu tuqiru jupaxa, aka mä misionero Dick juparu turk'akipiri sarana, uka ratuxa, mä 500 ukha misioneronakaw utjäna Corea markana. Ukat ukanakxa, uka 5000 misioneronakaxa, jupanakax wastat ukhama chiqpachansa yaqha misioneronakaxa, aka jupanakaxa nipi khitimpisa uka tuqinxa khitantasipkarakïnti. Ukat mä k'uchun jupanakaxa jan walir puratjama jikxatsipxäna. Mä kimsa semana jupanakaxa ayuno, oración lurapxäna. Ukat kunasutixa mä misionera uka tuqina, jiwasan waynanakasar yatichañataki sasina. Ukata, aka anciano jupaxa sarakina. Waynanaka khithapxita aka mä misionera uka qalltañäni sasina. Ukat aka anciano jupaxa nayax jak'axan jakarakina, utapar sararakina. Waynapar ukat jawsarakituwan jupaxa. Kunas kamachi sapï sarakin. Kunsi chhuru luraskta sasina. Nayaxa anatirikipi saraskakta. Jumaxa aka yatiqañ misionera tuqir sarañ tatisin. Kunakasta. Uka wali suma manq'a jumax saram sapï sarakitu. Uka taqi manq'ata utjatpasipkarakiyät uka tuqina. Ukat ukham sarasinxa, ukatpï nax aka yatiqañ misionero tuqir mantarakta. Ukat Tatituxa, kunastix tukuyxat uka tuqina. Taqi jupanakax nayaxa, nayapï wali wayna uka tuqin, janiw nayaru khitisa jawsapkarakitunti. Ukat nayaxa, aka sapaki, janiw nayar khitisa jaqkitut jan ukasti, ukata, ukhampi nax Coptón tuqir sararaktxa. Ukatpï sapxsmaxa. Maynitixa juchanakapat qhispitaxixa, jan axsarapxamti kuna jan walt'äwinakatsa. Kuna jan walt'äwiti purinkixa, Tatitux jumanakampïskapuniwa. Nayaxa, aka Coptón tuqimpi janiw nax luntataskti, janiw manq'at awtjaskti. Nayax ukhamapï jakaraktxa. Qallta pachanxa, mä semana ukham jakkasinxa, nayaxa Tatitun arunakap qhanañchiriw sararakta. Ukat nayraqatpachapï, aka mä peluquería tuqir sarasinxa, nayapï aka mä espejo t'uñkatasirakta, nayanxa chikatakjam, janiw naxa uñkatasti, ukat nayaxa, mä uruxa, janiw uñch'ukipxitatati, mä aka ch'umitaypinjama, frambuesa sata uka achunakaw utjarakïna. Nayaxa ukat uka tuqir mantasin, frambuesa, wali uka frambuesa sata muxsa achunakaw utjarakïn. Nayaxa wali uka tuqin manq'arakiyäta. Ukata, uka tuqin, uka qhatux tukuyxarakïna. Tatituw, naya kun janiw naxa uka frambuesxa. Tatituw ukhamanaka churarakitu. 6, 7 phaxsinakaw pasxarakïna. Ukat maynimpi jikisirakta, ukata aka mä kullaka Sol Ochón sata, jupa kullaka, uka uta dueñorakïna. Jupax wali aka cigarrompikiw jupax fumarakïna. Janiw qullqipax utjkänti, uka alañatakix utjkänti. Ukata jupaxa, uka, jupa pachpa uka alinak aliyasina, ukat jupaxa ukhama, uka llaqanakap t'unjasa ukhama. Kunat sumaxa tan ukham sinti jumax fumta uka cigarro sapï saraktxa. Jumaxa jiwata usasina. Jan jumax jumxamtsasin, jumax janiw kuns yatkat akanakxata, na p'iqi usutu sapï sarakïn jupaxa. Wali suma jaqirakïnapï jupaxa. Mä uruxa, mä warmjama jutasina, ukat nak'ar jutasina, ukat jupaxa, jumax wali suma alaxtaxsin, ukat nayraqatankaski ukanxa, ukat jupax sikt'arakïna. Jumaxa mä evangelista purini sasina. Ukat jupaxa sustjasisinaxa saraki. Mä evangelista sasina. Kawkhat jutatayna, Diego tuqit jutatayna sasina. Ukat yaqhip wawanakaw juti aka tuqir sapï sarakïna. Ukat nayaxat sikt'arakïna. Ukat nayaxa ukhan uñjarakiyäta. Ukat Tatituru iyawsatap uñjasin, pä pachanak pasxïpanxa. Aka warmixa qhispiyañ katuqarakïna. Uka nayrïrpacha jupaxa uka tuqina, kunastix nax qhispiyañ katuqtu, jupapin nayraqatpach katuqarakïna. Ukat wal nax yuspagariyät Tatituru. Ukat uka kullaka kunatixa qhispiyañ katuqkän, ukat jupaxa uka tuqin turkakiptarakïna. Ukatpï jichhakiw yuqapampi jikisirakta. Awatiri. Kunawstixa, taykaxa, ukat jumaxa, jupaxa aljir jutan, ukat mä uruxa, jupaxa mayak maysar turkakipsusin, jupaxa qhispiyañ katuqtayna uka uru sasina. Aka warmixa, kunawstixa, jupaxa aljkäna, ukat jupax Taytur mayina ukaxa, kunaskpacha, kuna usutasa qullasinapï, kunaymana jan wali supayan mantata jaqinakaw utjasin, ukat aka jan wali ajayux jithiqarakïna. Ukat jupax uka tuqin aljañanakap uskusinxa. Uka khuchhan tuqir sarasinxa, jupax uka tuqin mä iglesia aptarakïna. Ukat jupax sarakïna uka tuqinxa. Janiw nayaxa jiwatasa ukham lukirista sinti. Ukat kullaka nayax waynätwa. Waynäpan jumax jan wal uñjksta. Kunat nayax janiw jumaru nax jan wal uñjksmat sasin jumaxa. Ukhata nayraqataru. Ukat Tatitun arunakap qhanañchañ qalltarakta. Ukat nayaxa. Ukata nayraqatpach ukartu uñjarakiyät, ukat Tatitux jupampi irnaqañ qalltarakïna. Chiqpachansa, kunjamsa, maynixa qhispiyañ katuqi ukata, majaturkipi, esposopax janipï uñjkarakïnti. Ukat jupaxa janiw qhispiyañ katuqkänti. Mä urupi awasirux purirakïna. Ukata wawanakakiw ukankaskarakïna. Ukat uma mantxäna, ukata wawanakas jiwaraspaw sapï sarakïna. Ukat sarakta khitis ukan khitisin evangelista sasina. Ukata, ukat jupaxa uka urupï qhispiyañ katuqarakïna. Champali tuqir sarasinxa, nax ukankayät ukhaxa. Pä waynapï uka iglesia tuqir purinipxarakïna. Mä marchikanipï, ukata yaqhipa jilatanakax qhispiyañ katuqapxäna. Mä 50 jilanaka ukhama. Na Champali tuqin jikxataskayät, mä marchikanixa, uka tuqin nayax wali k'uchi jikxatasirakiyäta. Sapa arumana ukatxa jan wali, kunastix naxa quchat qhispitäxayät ukhaxa sasina. Ukat sapa mayni ukat nayaxa ukan qhanañcharakiyät Tatitut mayasin, ukat utar kut'xasina. Ukat wali k'uchiki uka tuqina, wali k'uchi jikxatasirakiyät. Sapürunjamapï ukan qhispiyañ katuqapxarakiyät. Ukata cuartel tuqiru sarasinxa. Janiw naxa cuartel tuqir sarañ munkayäti, ukat wali askjamapï Iglesiax uñjaski. Kunatixa cuartel tuqisax utjkuxa, cuartel tuqin kunatixa jiwasan chuymasaxa aka Tatitun thakipar arkxar ukhaxa, Tatituxa sapürunjamaw punkunak sist'ari. 5000 jaqinakaw ukan tantasipxatayna. Kunat, kunampis manq'as churapxan. 200 qullqis janiw alcanzkaspat sasin. Jumaxa janiw uk uñt'ta, pero janiw Jesucristor uñt'ktati jiwasanakaxa. Kunastix Jesucristor uñt'tan ukhaxa, Jesucristoxa taqi kuna yanak jiwasatak lurir jutaraki. Janiw jumanakax ukham iyawsapktati. Jan walt'apkta ukhaxa Jesucristoxa uka qhispiyax jupaw yanapt'iri sasa. Jumanakaxa janiw yatipktati kunastix qullqit tukusxi ukhaxa. Janiw jumanakax iyawsapktati Tatituru. Ukat jiwasanakaxa, kunastix jan walt'äwinakaxa, jakawinakamanthi qullqisan utji ukhaxa. Ukat jiwasanakan munañanakasarjamakiw jaktan jichhürkama. Tatitux nayaruxa, kuna mañanakat nayaruxa yanapt'añ munitu. Jesucristor mayiñani. Kunasti jan qullqi utjktam ukha jan ukaratukixa. Kunasti usutäktasa, jan walt'äwinakanktas ukhasa. Tatituxa jumaruxa churañ. Kunasti jumanakaxa Tatitur jak'acht'añ munapta ukhaxa. Tatitux kunayman yanakat, kunayman sapa jan walt'äwinakan jumatak askicharakitam. Ukat arumaxa, nayaxa medicinak apaqasin, ukat kayunakaxax ch'iyarar tukutarakïnwa. Ukat nax jariqasinxta kunas kamachisin. Ukata zapatoxan mä jach'a p'iyarakitayna. Ukat nax Tatitur maytha zapatonakat. Mä kimsür pasipanxa mä masixa utjarakïna, cuartel tuqisarakïna. Ukat jupaxa zapatonak apayarakitu. Ukat juparuxa regalt'apxatayna cuartel tuqina. Ukat jupaxa, ukat nayaruxa apayanarakitu. Inasa jumatak, jan jumatak kamakisiniti sasina. Ukhama uka carta, ukat naya kayux jatakipachaw sapï sarakta. Ukat uka jilataxa, janiw jupax yatkiti nayana suma, pero Tatituw uñt'inan kunam, ukatxa wali phuqatakiw kayuxatakïna. Ukata kunatusa nayraqatpach sartxa, nayaxa. Ukat aka esposaxan, ukat jupaxa, aka masin Anderson, jumaxa. Ukat phuchhan tuqir sarasinxa. Ukat esposaxaxa uka tuqin jakarakïna. Ukat, uka tuqina, campañanaka ukhama, nayaxa ukapach jupax jakasipki, ukat amtapxarakipï. Nayaruxa almuerzo waxt'asinxa, ukat inchhun uka jak'ankaskarakipï. Ukat jupanakax ukana lup'isinxa, ukat esposaxa jutasinxa, ukat evangelización ukanak. Janiw pañchaskasin ukat suegraxax sarakitu. Jichhax kunjam sumax jakäta jichhat nayraqatar sasina. Ukat nax Tatitun munañapat parjamaw jakäsin. Jichhax jumax sapakisktaw sasin. Kunastix esposanixata, jumax kunas pasan sapï. Ukat nayaxa amtastha aka zapatonakata. Tatituw nayaru sum uñt'itu sasina. Kunastix naxa aka Tatituw nayar taqi kunatix jan utjkituxa, kuna mediasasa, zapatos jan utjkit ukhaxa, nayaxa, nayax payapach zapatopasin, ukat Tatitur mayiyätha. Tatitux janiw mayaki, jumanakatix iyawsapxasma ukaruxa. Tatitux yatiw nayaxa pä kayunïtaxa. Nayatix kimsa kayunïsta, tunkaniristxa Tatituxa, tunkanïtakirakiw churitaspa. Ukat nayaxa facilaki uka tuqina saraktha. Ukat ichaxa. Ukat ichak surkam jakkaraktanpi. Nuwasisa, ukat janipi Tatitux nayaruxa, janiw mays uñkiti nayatakixa. Nayaxa janiw nax Tatitun arunakaparjamas arkañ munkarakti. Nayatix chachari Tatitun, ukat nayaxa apawachxtaspanapi. Ukat naxa Tatitux nayaruxa irpxaskit ukat kunata. Ukat Tatitux jiwasaru munstu ukata. Ukata jan wali jaqinakasipktamsa. Ukatpi Jesucristox jiwasanak layku wila puertasi. Uka jiwas taypin jakaskaraki. Jumanakatix ukaru iyawsapxsta uka Tatituruxa. Taqi kuna yanakan jumanakax nayra sartapxäta. 5000 jaqinakaw. Jesucristo ukhankaski, janiw kunasa jan walïkaspati. Kunjamtix jakayanikwa. Ukat Tatitur munañawa, Tatitun jakañawa.